Bienvenue encore pour notre étude numéro 3. Willkommen, unsere dritte Nous avons, Bibelstunde zu machen. aujourd'hui, nous allons voir Dieu avec nous, le sanctuaire. Heute wollen wir anschauen, Gott mit uns im Heiligtum. Nous avons terminé la fois passée Wir haben das letzte Mal fertig gemacht, avec le fait que quand l'homme a quitté le jardin d'Éden, wo der Mensch hat, den Garten Eden verloren il avait peur de Dieu. hat, Angst gehabt von Gott. Il n'avait plus une bonne image de Dieu. Er hat nicht mehr ein gutes Bild gehabt von Gott. On a vu dans Isaïe 59 Wir haben gesehen, Jesaja 59, que c'est nos péchés qui nous séparent de Dieu. es sind unsere Sünden, die uns trennen von Gott. Et le péché, c'est un grand problème qui nous détruit. Die Sünde ist ein grosses Problem, das uns vernichtet. Le péché nous fait voir Dieu comme un Dieu cruel. Die Sünde macht, dass wir Gott sehen als einen schlechten Gott. Et lorsque nous nous séparons de Dieu, Und wenn wir uns trennen von Gott, nous mourrons. wir werden Parce que sterben. c'est Dieu qui est la source de la vie. Wegen dem, weil Gott ist der Ursprung vom Leben. Si on coupe la source de la vie, Wenn man das unterbricht, on ne peut plus fonctionner. können wir nicht mehr funktionieren. Donc il y a le problème du péché Es ist das Problem von der Sünde et le problème de la mort. und das Problem vom Tod. Mais il y a quelque chose que Dieu a donné comme promesse quand l'homme a péché. Aber Gott hat ein Versprechen gegeben, wo der Mensch Une gesündigt bonne hat. nouvelle. Eine gute Neuigkeit. Genèse 3, verset 15. 1. Moses 3,15. Dieu dit, Gott sagt, je mettrai inimitié ich will Feindschaft setzen. parlant au serpent, entre toi et la femme, Das hat er in der Schlange gesagt, zwischen der Frau und entre ta postérité zwischen deinen Nachkommen et sa postérité. und ihrer Nachkommen. Celui-ci t'écrasera la Er tête wird in dir den Kopf et tu le zertreten blesseras und le talon. du wirst ihm in die Ferse stechen. Dieu, par cette promesse, Gott durch die Verheißung annonce la venue d'un guerrier tut Gott die Ankunft von einem Krieger qui erklären, viendra. wo wird kommen, Mais ce guerrier va venir sur la terre. aber der Krieger wird auf die Welt kommen. Il sera blessé, Er wird verletzt, mais il finira victorieux. aber er wird den Sieg davon tragen. Et c'est pas pour rien. Und das ist nicht für nichts. Dans la généalogie de Genèse chapitre 5, Im Stammbaum, la généalogie de tous ceux qui marchaient avec Dieu im Stammbaum von allen, die mit Gott sind gelaufen, après le péché, nach der Sünde, de Adam jusqu'à Lémec. von Adam bis zum Lémec. Lemek. Lorsqu'on regarde la signification de leur nom en hébreu, Wenn man die Bedeutung anschaut auf Hebräisch von diesen Namen, Adam qui veut dire homme ou humanité, Adam, wo heisst der Mensch in der Menschheit, Seth veut dire placé, Seth heisst platziert, Enoch veut dire Henoch misérable, homme déchu, heisst miserable, ist bedauerlich. Kenan veut dire déplorant ou ça fait pitié, Es tut Bedauern ausrufen. Mahalel Marel veut dire Dieu béni, heisst Gott tut segnen. Noé Noe veut dire repos et réconfort, heisst Ruhe und Ruhe finden. Jéred Shered veut dire descendre ou va descendre, heisst, wird runterkommen. Enoch Henoch veut dire enseigner, heisst consacrer, lehren, obéissant jusqu'à la mort. gehorsam sein bis zum Tod. Méthusela Methusalem veut dire sa mort apportera, heisst, sein Tod wird bringen. et Lémec veut dire puissance. Und Elemek heisst Kraft. Lorsqu'on met tout cela ensemble, Wenn man das alles zusammen tut, ça donne la mission de Jésus. gibt uns das die Mission von Jesus. Que l'homme Als der Mensch, qui est nommé par Dieu, wo ist geheissen von Gott, il est misérable et déchu. ist bedauerlich und ist gefallen. Comme Jésus est venu sur la terre comme un misérable, Wie Jesus ist auf die Welt gekommen, er hat ihn für nichts erachtet. le Dieu béni, Gott, der segnet, il viendra er wird kommen, pour nous enseigner. uns zu lehren. Il sera consacré, Er wird geopfert werden. discipliné jusqu'à la mort. Er hat es diszipliniert bis zum Tod. Et sa mort Und sein Tod apportera wird bringen, puissance wird Kraft bringen et réconfort. und Ruhe für uns bringen. Est-ce que ce n'est pas ce que Jésus est venu nous apporter? Ist nicht das, was Jesus hat uns gebrungen. Sa mort va nous apporter la puissance et le réconfort. Sein Tod gibt uns Ruhe. Et c'est pas pour rien dans le livre de Jean, Und das ist nicht für nichts. Jean 1, Im Johannes 1, verset 14, Vers 14, lorsqu'on nous parle de la parole de Dieu, wenn man redet vom Wort Gottes, Jésus Jesus
On dit la parole de Dieu, elle est venue habiter parmi nous. Das Wort ist wohnen mitten unter uns. Ce mot grec habiter, Das griechische Wort wohnen c'est le mot skeno, heisst Keno, qui veut dire wo heisst fixer sa tente, sein Zelt aufrichten, avoir un tabernacle avec nous. ein Tabernakel haben mit uns. En principe, c'est le langage du sanctuaire ici. Das ist die Sprache vom Heiligtum. Pour que Jésus vienne, il doit venir sanctuariser avec nous, tabernacle avec nous. Er will kommen, mitten unter uns zu leben, er will sich verbinden mit uns. Donc Dieu vient habiter parmi nous. Er kommt zwischen uns wohnen. Il vient faire son sanctuaire parmi nous. Er kommt sein Heiligtum aufstellen, mitten unter uns. Dans Exode 29, 2. Mose 29, le verset 42, Vers 42. Dieu leur demande de faire le sanctuaire. Gott verlangt Moses, ein Heiligtum zu machen. C'est là où il va se rencontrer avec nous. Da will er begegnen, in uns begegnen. Le désir de Dieu, c'est de rencontrer l'homme. Der Wunsch von Gott ist, der Mensch zu begegnen. Mais le péché nous sépare. Aber die Sünde tut uns trennen. Mais c'est à travers le sanctuaire que Dieu veut rencontrer l'homme. Aber durch das Heiligtum will er uns begegnen. Dieu veut rencontrer l'homme à travers le sanctuaire. Gott will uns durch das Heiligtum begegnen. Lorsque Dieu a dit à Moïse de faire le sanctuaire, Wo Gott hat Moses gesagt, das Heiligtum zu machen. Exode 25, verset 8, 2. Mose 25, 28. il dit, ils me feront un sanctuaire Sie werden mir ein Heiligtum machen. et j'habiterai au milieu Und d'eux. ich will mitten unter ihnen wohnen. Dieu va habiter au milieu de nous. Er will mitten unter uns wohnen. Vous savez ce que quand Jésus, dans Jean 2, In Johannes 2, lorsqu'on lui a dit, wo Jesus hat gesagt, Jésus a dit, détruisez ce temple. Jesus hat ihnen gesagt, tönt den Tempel vernichten. En 3 jours, je le rebâtirai. Die 3 Tage will ich den Tempel wieder aufbauen. Jean dit, Johannes sagt, il parlait du temple de son corps. er hat von dem Tempel, von seinem Körper geredet. Jésus, c'est notre sanctuaire. Jesus ist unser Heiligtum. C'est Dieu avec nous. Gott mit uns. Ils me feront un sanctuaire. Sie werden mir ein Heiligtum machen. J'habiterai au milieu Ich will d'eux. mitten unter ihnen wohnen. Emmanuel, Emmanuel, Dieu avec nous. Gott mit uns. Pourquoi Dieu vient habiter avec nous? Wieso will Gott mit uns wohnen? On nous dit dans Matthieu 1, Matthäus 1 sagt, le verset 21, Vers 21, tu lui donneras le nom de Jésus. du wirst ihm den Namen Jesus geben. Il sauvera Er wird son retten. peuple de leur péché. Er wird sein Volk retten von ihren Sünden. Notre problème, c'est le péché. Unser Problem ist die Sünde. Mais Jésus vient nous sauver du péché, Aber Jesus will uns retten von unseren Sünden. mais pas dans le péché. Aber nicht in der Sünde. Il vient nous retirer quelque Er chose. will von uns etwas rausnehmen. Et pour le retirer, Das rauszunehmen, il faut qu'il demeure avec nous. muss er mit uns wohnen. Dans le sanctuaire, In dem Heiligtum, beaucoup de chrétiens pensaient que le sanctuaire, c'est l'Ancien Testament. ein Haufen Christen denken, das Heiligtum ist das Alte Testament. Comme Paul disait dans 2 Timothée 3, verset Wenn der 16, Paulus sagt, im 2. Timotheus, Vers 16, que toute écriture est inspirée de Dieu. alle Schrift ist eingegeben von Gott. Le Nouveau Testament n'existait pas encore. Das Neue Testament ist noch nicht geschrieben gewesen. On voit dans le livre d'Hébreux, Man sieht in dem Buch der Hebräer le sanctuaire. das Heiligtum. Le livre d'Apocalypse ne peut être compris qu'à travers le sanctuaire. Die Offenbarung kann nur verstanden werden durch das Heiligtum. 68% des versets sont liés au sanctuaire. 98% der Verse sind verbunden mit dem Heiligtum. Le sanctuaire, c'est comment Dieu nous montre comment il va résoudre le problème du péché. Das Heiligtum zeigt uns, wie Gott wird das Problem der Sünde lösen. On peut voir sur l'image, Man sieht auf dem Bild, la vidéo, comment Dieu nous montre, voilà un peu tout le sanctuaire. auf dem Video sieht man das Heiligtum, das Gott uns hat Tous gezeigt. ces compartiments, nous allons les étudier. Die ganzen Abteilungen, wenn wir studieren miteinander, Nous, à travers ces compartiments, durch die verschiedenen Abteilungen, nous allons comprendre le plan du salut. werden wir den Plan von der Errettung verstehen. Nous allons comprendre la beauté de l'évangile. Wir werden die Schönheit vom Evangelium verstehen. Déjà, quand vous voyez cette image sur le Wenn man sanctuaire, sieht das Bild vom Heiligtum, il y avait une seule porte pour le es sanctuaire. hat eine einzige Tür ins Heiligtum. On verra ça à la prochaine présentation. Wir sehen das nächste Mal. Il y avait l'autel des sacrifices. Es hat der Brandopferaltar C'est là où on gehabt. sacrifiait les animaux. Da hat man Tiere geopfert. C'est là où l'agneau devait mourir. Da hat das Lamm sterben müssen. Après, il y avait la cuve des reins. Und nachher ist das La cuve des reins, là où il y avait de l'eau. der, Le numéro 2. ja,
Jetzt ist mir aus dem Kopf. Le numéro 2. Oui, oui. Waschbecken. Ensuite, Und nachher il y avait la tente d'assignation. war das Zelt. Gewesen. Et où il y avait la table des pains, le 3. Das 3 war das Brot. Gewesen. Et il y avait le tas des parfums où on devait mettre les parfums. Und nachher war der Räucheraltar. Le 4. Gewesen. Et il y avait le 5, Und das 5 le chandelier. war der Leuchter. Gewesen. Et il y avait le lieu très saint Und maintenant, nachher ist das Allerheiligste gekommen, où il y avait la loi de Dieu. wo das Gesetz Gottes La ist. verge d'Aaron Der Stab Aarons et la manne. und die Manna ist in dieser Truhe. Donc gewesen. tout ce que vous voyez le sanctuaire, Alles, was man sieht in dem Heiligtum, c'est le système par lequel Dieu avait mis pour résoudre le problème du péché. ist das System, das hat Gott eingesetzt hat, um das Problem der Sünde zu lösen. Nous voyons déjà que le sanctuaire forme la croix de Wir Jésus. sehen schon, dass das Heiligtum das Kreuz bildet von Jesus. Lorsque Jésus vient, Wenn Jesus kommt, il n'y a qu'une seule porte qui est entrée dans le sanctuaire. es hat nur eine Tür in das Heiligtum. Jésus est la porte. Jesus ist die Tür für das Heiligtum. La deuxième chose, qu'est-ce qu'on voit? Das Zweite, was man sieht in dem Heiligtum, Jésus est l'agneau de Dieu. C'est là où on sacrifiait l'agneau. Jesus ist das Lamm Gottes, da hat man geopfert. Ensuite, il y avait l'eau là-bas. Und danach ist das Wasser gekommen. Jésus est l'eau de vie. Jesus ist das Wasser des Lebens. Avec, il y avait le pain maintenant dans le Noch- 3. Am Heiligen war das Brot auf dem Tisch. Jésus est le pain de vie. Jesus ist das Brot des Lebens. Le thé des parfums qui était pour l'intercession. Und nachher ist der andere Altar, wo ist für die Gebete der Heiligen. Éphésiens 5 nous dit qu'il est notre intercesseur. Epheser 5 sagt, er ist unser Mittler. Après, il y avait le chandelier. Und nachher ist der Leuchter gekommen. Jean 8, verset 12, on dit Jésus est la lumière du monde. Johannes 8, Vers 12 sagt, Jesus ist das Licht der Welt. Et après, là, on a le 6. Und noch haben wir das 6. Jésus-Christ n'est pas venu abolir la loi, Jesus ist nicht gekommen, das Gesetz aufzulösen. mais comme on le dit, donner le vrai sens. Aber wie Ja, man es ja. recht sagt, man muss ihm den rechten Sinn geben im Gesetz. On voit que le sanctuaire, Man sieht, dass das Heiligtum c'est le ministère de Jésus. ist das Werk, das Jesus auf dieser Welt hat gemacht. On voit chaque compartiment qu'il y a à Jésus. Man sieht alles, was ist verbunden mit Jesus, jedes Teil. Je suis étonné quand beaucoup de chrétiens parlent du plan du salut sans le sanctuaire. Ich bin erstaunt, dass Christen reden vom Erlösungsplan ohne Heiligtum. Comment comprendre le plan du salut sans le sanctuaire? Wie versteht der Erlösungsplan ohne Heiligtum? Comment savoir tout ce que Jésus doit faire pour résoudre le problème du péché sans le sanctuaire? Wie will man das wissen, wie Jesus das Problem von der Sünde will lösen ohne Heiligtum? Pourquoi le livre d'Apocalypse dit que Jésus est dans le sanctuaire, dans le ciel? Wieso sagt die Offenbarung, dass Jesus ist im himmlischen Heiligtum? Pourquoi le livre d'Hébreux nous dit qu'il allait dans le sanctuaire qui est dans le ciel? Das Buch Hebräer sagt uns, dass Jesus ist das himmlische Heiligtum Pourquoi ist. Jésus n'est pas venu depuis 2000 ans? Wieso ist Jesus noch nicht gekommen während diesen 2000 Jahren? C'est parce que beaucoup ne savent pas ce qu'ils devaient faire dans le sanctuaire céleste. Weil ein Haufen wissen nicht, was er macht in dem himmlischen Heiligtum. Et vous savez que quand on regarde le sanctuaire, Wisst ihr, wenn man das Heiligtum anschaut, Jésus était cloué aux pieds. Jesus ist genagelt gekommen an den Füßen Le sang a coulé là. und das Blut hat gerünnt. Il était cloué à la côte. Il a été percé, sa côte était percée. Er hat die Landzähne mit Tripp rein. Est-ce que vous savez que l'eau et le sang étaient l'endroit où vous voyez le prêtre qui lavait les mains? Das Wasser, wo sich der Priester hat, die Hände gewäscht von dem Blut, das er hat geopfert hat, Et quand on perçait la côte de Jésus, c'est l'eau et le sang qui sont sortis. wo man hat die Seite von Jesus durchgestochen ist Wasser und Blut rausgekommen. La main de Jésus était clouée. Die Hand von Jesus ist genagelt worden. Il est mort du cœur, avec un cœur brisé. Er ist mit einem gebrochenen Herz gestorben. Il était cloué à la main droite. Er ist mit der rechten Hand durchbohrt worden. Et on a mis l'épine sur sa tête, dont le sang a aussi écoulé sur sa Und tête. wir haben die Krone auf das Haupt gesetzt und auch das Blut ist geflossen. Donc à travers ce sanctuaire, Durch das Heiligtum nous allons voir les différentes phases du ministère de Jésus. sehen wir die verschiedenen Phasen wo Jesus macht. Nous allons voir tout ce que Jésus fait pour résoudre le problème du péché. Wir sehen alles, was Jesus macht, um das Problem von der Sünde Tout zu lösen. chrétien Alle Christen devrait comprendre le sanctuaire. sollten das Heiligtum verstehen. C'est parce que la Bible, c'est le langage du sanctuaire. Weil die Bibel ist die Sprache vom Heiligtum. Tout ce qui a été donné Alles, was ist gegeben dans l'Ancien im Testament, Alten Testament, c'est pour nous servir, pour nous montrer ce que Jésus, la réalité, devait accomplir. ist für uns zu zeigen, dass Jesus die Realität ist. Er hat das alles vollbracht. Le psaume 77, Psalm 77, verset 14, Vers 14 sagt, nous dit, ô Dieu, ta voix est dans ton sanctuaire. der Psalm sagt uns,
dein Wort ist im Heiligtum. Le mot voix, Das Wort dans le mot hébreu, im Hebräischen qui veut dire Derek. heisst Derek. Le sanctuaire, c'est le chemin. Das Heiligtum ist der Weg. C'est la direction que Es Dieu nous ist montre. die Direktion, die uns Gott C'est un zeigt. voyage que nous allons faire avec Es Dieu. ist eine Reise, die wir machen mit Gott. C'est le voyage que Dieu fait avec nous pour nous montrer comment il va nous amener à sa présence. Es ist eine Reise, die uns zeigt, wie Gott uns will in seine Gegenwart bringen. On voit la première étape de Jésus devait venir sur la terre mourir. Wir sehen die erste Etappe, wo ist Jesus auf dieser Welt, um zum Sterben. Ensuite, le livre d'Hébreu, l'Apocalypse, nous dit qu'il est entré dans le sanctuaire, dans le ciel. Das Buch Hebräer und Offenbarung sagt, er ist nach seinem Tod ins Heilige gegangen im Himmel. Et Apocalypse chapitre 11 nous dit qu'il est parti dans le lieu très saint. Offenbarung 11 sagt uns nachher, er ist ins Allerheiligste gegangen. Donc nous voyons les étapes de Jésus dans le Wir sanctuaire. sehen die Etappen im Heiligtum von Jesus. Donc si nous voulons savoir où Jésus est, Wenn wir wissen, wo Jesus ist, si nous voulons savoir ce que Jésus fait pour nous, wenn wir wissen, was Jesus für uns macht, il n'est pas seulement venu mourir sur la croix pour nous. er ist nicht nur gekommen, zu sterben am Kreuz für uns, Il fallait qu'il fasse autre chose. er macht noch anderes für uns. Lorsqu'on avait péché dans l'Ancien Testament, qu'est-ce qui se passait? Wenn man hat im Alten Testament gesündigt, was ist passiert? On amenait l'agneau. Man hat das Lamm Le gebracht. livre de Lévitique décrit toutes ces choses-là. Das 5. Buch Moses, das 3. Buch Moses tut das alles erklären. On venait avec l'agneau, Man ist mit dem Lamm gekommen, on confessait nos péchés man hat seine Sünden bekannt et le péché est transféré à l'agneau. und die Sünde ist übertragen worden auf das Lamm. C'est pas ce que nous faisons aujourd'hui, le véritable agneau de l'agneau de Dieu, Jésus. Machen wir nicht auch das auf das wahre Lamm, wo ist Jesus? Mais l'agneau devait mourir. Aber das Lamm musste On sterben. devait sacrifier l'agneau. Wir mussten das Lamm opfern. L'agneau meurt à ma place. Das Lamm stirbt an meinem Platz. C'est ce qu'on appelle la substitution. Das heisst, er stirbt an unserem Platz. Et maintenant, est-ce que c'était fini le problème du péché? Ist nachher das Problem der Sünde fertig gewesen? Non. Nein. Beaucoup de chrétiens pensent que c'est fini quand l'agneau est mort. Ein Haufen Christen denken, wenn das Lamm ist tot, ist fertig nachher. Il fallait prendre le sang de cet agneau. Sie mussten das Blut nehmen von dem Lamm. Le sacrificateur Der Hohepriester devait prendre le sang hat das Blut müssen nehmen, pour aller dans le sanctuaire avec, ins Heiligtum zu gehen mit dem Blut. pour asperger dans le sanctuaire. Das im Heiligtum überall umeinander zu besprengen. Et il y avait un jour qu'on appelait le Yom Kippur Und das war ein Tag im Jahr, der hat Yom Kippur geheissen, pour purifier ces péchés qui sont dans le sanctuaire. das Heiligtum zu reinigen von diesen Sünden. Seuls les péchés qui sont dans le sanctuaire seront purifiés. Nur die Sünden, die sind im Heiligtum, werden vergeben werden. Donc ça veut dire qu'il y a deux phases du ministère. Es hat zwei Phasen vom Ministerium von Gott, Jesus. Jésus devait être l'agneau de Dieu parfait, Jesus musste das perfekte Lamm sein, mais il devait aussi être le prêtre parfait. aber er ist auch der hohe Priester. C'est pourquoi Hébreu, le livre d'Hébreu nous dit, Wegen dem das Buch Hebräer sagt, il est allé dans le sanctuaire er ist in das Heiligtum gegangen, avec son propre sang, mit seinem eigenen Blut. non plus avec le sang de bouc et des agneaux. Nicht mit Blut von Lämmer und Kälber, aber Donc, mit seinem eigenen Blut. La mort de Jésus sur la croix, Der Tod von Jesus auf dem Kreuz c'était sa première phase. war seine erste Phase gewesen. La première phase du ministère de Jésus. Die erste Phase von seinem Werk auf der Welt. Et ensuite, Und nachher il devait passer sur la deuxième phase ist er in die zweite en Phase tant que prêtre. als Hohepriester. Donc beaucoup de personnes ne savent pas que Jésus est sacrificateur dans le ciel. Ein Haufen wissen nicht, als Jesus ist Hohepriester im himmlischen Heiligtum. Tout le livre d'Hébreu Das ganze Buch von den Hebräern nous le montre. zeigt uns das. Alors s'il veut comprendre c'est quoi le sacrificateur, Wenn man will verstehen, was ist der je Hohepriester, devais comprendre ce que le sacrificateur devait faire dans muss l'Ancien man Testament. verstehen, was der Hohepriester im Alten Testament hat gemacht. Donc quand Jésus dit tout est accompli, Wenn Jesus sagt, alles ist vollbracht, il parle de sa mission terrestre. redet er von seiner irdischen Aufgabe auf dieser Mais Welt. il doit aller faire autre chose. Aber er muss noch etwas anderes machen. C'est pourquoi nous vous encourageons Wegen dem tun wir euch ermutigen, à rester connectés sur cette étude que nous allons faire. die Studie weiter zu verfolgen. Nous allons voir au fur et à mesure dans ces études Und wir werden immer weiter sehen, tout ce que Jésus va faire pour vous et moi, was Jesus wird machen für euch und für uns. pour nous aider Uns zu helfen, à résoudre le problème du péché. das Problem von der Sünde zu lösen. Nous vous donnons rendez-vous Wir geben euch wieder einen Zeitpunkt
pour la prochaine présentation. für die nächste Präsentation. Et si vous avez des questions, Und wenn ihr Fragen habt, n'hésitez pas à nous contacter par le mail que nous allons mettre à la description de la vidéo. ihr könnt uns kontaktieren, wenn ihr Fragen habt, durch die Mail, die wir auf das Bild Ou sur vos sehen. commentaires sur YouTube. Oder auch Kommentare auf YouTube. Et ça nous fera plaisir de vous contacter. Und es wird uns Freude machen, euch zu kontaktieren. Que Dieu vous bénisse. Was Gott euch mag segnen. À bientôt. Bis bald.